positively, living positive, living positively, living positive. Molweni, namkelekile kuseyiNqibekane inkqubo yakhe wonke ubani ophila nentsholongwane kagawulayo. Iintsapho zethu, izihlobo, abalingani bethu kunye nabasebenzi bezempilo. Ndinokubonga yawa kwaye ndiphila ngokuphandle nentsholongwane kagawulayo. Kwakhona besikhe apha kuseyiNqibekane saniphathela ibali lentwazana encinci eyabiwa yanyanzelwa kumendo ngaphandle kwemvume yakhe. Sibuyele kwiphondo laseMpuma Koloni kwakwindawo enye siyencokola nezinye intwazana ezincinci ezanyanzelwa kumendo ngaphandle kwemvume zabo. Namhlanje sise-Palmerton Care Centre sizokuthetha neqela lamantombazanana athi endiswa esemancinane. Ngithwalwe na-14 years. Ngo-2008 into eyenzekayo kwandilele ekhaya kwafika omnye usithathu somdala wam wathi mandimkhaphe uthenga iipilisi esitolo ekaphilwayo ngumntwana. Ndahamba xa sithi gqi endleleni sadibana namadoda andibamba ndahamba ndayisa komnye umzi wathiwa ndiyokwenda. Ngoku siselalini yaKwagqibelana Kwacele sizokuva ubangababona abantu balapha bathi na malunga nemeko yokuthwala kwabantwana. Ingaba mhlawumbi le nto yokuba kuthwale abantwana kuqale kwathini? Yinto eyamkelekileyo napha ekuhlaleni uba abantwana bangabe bona bayathwala besebancinci kwi-age zoba bebena-13 mhlawumbi no-16 kanje? Ngingathi indaba yokuthwala akuthwalwa ngoba umuntu othwala ulokhalayo. Bayadolwa kukhulumwe kahle singekho balandele. Ngeke udibene nonyaka wesibili emntini kanti usathwelwa ubale kangangani eminyaka yokuqala. Abathwala kukodwa kuthwala. Bayathetha nabantu babalandele straight. Futhi nalothwaliweyo mntami kwakulisiko lala Kacele. Wawungavena ulandele nje uthulile uqala ukhale kodwa utofike lo muntu wende. Ilapho mntami yaphela lapho. Bese bekufika labo bhuti abawu2 bangitsala ke. Bafika bangithatha futhi bangitsala nganxibanga. Baphila futhi bangiphindisela lapha. Ngafika ngahlaliswa khona kube sekuthiwa ngindile ke nake ekhaya xa ngibafonela kwathiwa mangihlale lapha. Kanyanzeleka ba mangihlale xa ngifuna ke esikolweni bengangisi esikolweni. Kwathiwa mangihlale lapha. Kanyanzeleka ba mangihlale xa ngifuna ke esikolweni bengangisi esikolweni. Ngoku siseMondi kwi-ofisi zakwa-NPA sizokuthetha no-Advocate Jokane oza kube esicacisela ukuba umthetho uthini na wona ngale meko yokuthwalwa kwabantwana. Umzekelo, i-Constitution ithi kaloku umntana ngenawuphi na umntu ongaphantsi kweminyaka eli-18. Kwakunye if ucheka generally, in terms of our Constitution, kaloku umntana omncinci akanalungelo lokungena into a contract because umtshato kwawona kukungena kwi-contract and umntana does not have that capacity to enter into a legally binding contract. Ithetha ukuthi ke ngoku xa umntana ethe wangena kuloo contract engaphantsi kweminyaka eli-18, loo contract leyo it's void, ayina-standing in law. Ithetha ukuthi lo mtshato ngumtshato ongekhoyo. Ewe, ukuthwala kuyinto esasivele ikhona mandulo toti nangoku. Kodwa ke kweli xesha eli kwenzeke lento ingahle nguye lo mama kuphela kwaba bantu basePalmerton bathe xa bebaleka imizi yabo bathi bathwala. Akunjalo. Abantwana bebonke bafike babhala ukuthi bathwaliwe nje bezila ngalibalele beqhutywa ngamadoda abo bebezekana nawo. Salobola.